Awle, tutung Tangsin Lai page le channel panin ah, a diakin tangvalte a dingin hi lo dia maw? Nungak Messenger pana nungak hopih dan, Viber le WhatsApp pana nungak hopih dan tuni-in ah video en suk ding hi hang. Pawlkhatte in ah hih dan hopih khawng thupi kei e a ci zong om kha ding hi. Ahi hangin ah laikhak dan, koici laikhak ding, bang hun ciang hopih ding cih dan. A ciangin ah bang gen leng, amah kei hong dawng kik ding, bang dong leng dawn hong nuamsa ding cih khawng le bang gen leng kilawm ding cih, tuate tuni-in ah en suk ding hi hang. Messenger pana nungak hopih dan, lawmngaihte hopih dan. Ni hang a masa in Tangsin Lai page le Tangsin Lai channel, Facebook le YouTube ah like pia nai lo, subscribe nai lo na hi a leh hehpihna tawh hong subscribe sak in ah, Facebook page zong like hong piaksak lecin ci-in ah cial masa nuam hi ngei. Awle, kipan suk pah hi ni. A masa in ah Facebook tung pan ahi zongin ah, nungak khat na muh hoih na sak khat hopih nuam, Messenger panin ah hopih nuam na hi a leh, a masa penpen in ah na Facebook cover photo le na profile pen a pongman mahmah khat zang phot in, tua hong gen masa nuam hi ngei. Profile kician lo, cover man kician lo le profile min kician lo khat pen mi in ah thupi sa lo in, hopih tak dawn tak zong sa lo ahih manin, na profile le na cover le na Facebook min, na account min pen hoih tak, pongman takin ah koih in, pongman tak bawl in cih a masa hi hen la. A ciangin ah a ban ah bang om hiam cih leh, tua na hopih nop pen bang hunin hopih ding na hiam cih leh, a laitut laitak, a eng tiuteu laitak, mete a online laitakin ah hopih kei in, hoih lo hi. Bang hang hiam cih leh, a online laitakin pen mi khatpeuh tawh na kiho thei, a innkuanpihte maw, a ngaih khatpeuh, a lawmte khatpeuh tawh na kiho thei. Tua laitakin ah nang va hopih suk, na message va lut suk leh aman nawngkai hong sa kha thei, hong cimtak kha thei, zong hong dawng man lo kha thei ding. Tua sangin ah a online loh laitak, a tan loh laitak, lai a tut loh laitak lai nang khak ding. Tua ciangin ah a online ciangin ah tua request message lut dingin ah, hih kua hi ding a le cih en dingin ah nang hong thuk kik man ding. Kua hi maw ci-in ah nang pen hong en man ding ci ni maw. Nang a ding hun hong pia man ding hi. Tua ahih manin ah a online laitak sangin ah a online loh laitakin ah laikhak leng hoih zaw hi. A ban ah nambat nihna ah hong thuk kik, hong reply kik ciangin ah thuk kik pah daidai kei in. Nga, thuk kik pah daidai kei in. Ahi hangin a kinkin in ah thuk kik lo in bel om sam ken la, na thuk kik pah daidai a leh aman hong thupi sim lo ding hi. Tawmcik minute 1, minute 2 khawng hi thei a leh tawmcik bei ngak lel ding. Ahi hangin ah a tua ban ah hong hopih khempeuh a tua bang a na koih cip a leh bel hoih tuan lo ding. In khat veivei ciangin ah hopih reply pakpak lo ding. Tua hi leh hoih maw. Na ciang na hopih ciangin ah na buai hiam, ka nawngkaina nong cimtak hiam cih khawng a na dot hamtang ding pen kisam hi. Awle, tangvalte in ah hih zang leng pen lawhcing ding hi teh ci hong gen nuam ing ei. Tua ciangin ah a ban ah nambat thumna ah a story, My Day khawng mete le My Day khawng a tin ciang, tua ciangin ah a Facebook ah man khawng a tin limlim ciangin ah like piaksak le comment sak pen bel hoih mahmah na ven. A kinken in ah hih kei in, hih pen hoih khin lo hi. Gentehna in ah a My Day tin khempeuh like na pia suk, love react na pia ciang a, a man tin khempeuh comment na pia suk, tua dan hi lecin pen aman hong cimtak lel ding hi. Tua in ah pawlkhatte a mu vet lo kei nei ding, My Day tinte khawng view sak vet lo ding. Tua dan khat, bang hang hiam cih leh hopih thei zel ahih ciang a, aman pen a My Day a en teng kua teng hi maw ci a et suk ciangin ah nang min hong mu leh, a bang ci kinkin na le zong ci thei ding. Nang min hong mu kei leh bang de en lo a le ci dan khat nang pen hong ngaihsun kha thei ding maw. Awle, a sau lo nangin ah a ban ah nambat lina emoji i cih hih sticker i cihte mete, hih a nui laitak cih khawng, a kap laitak hih milimte pen pasal na hi a leh lim zat kei in. Hih pen hoih het lo hi. Sorry, hoih het lo bel hi tuan sam kei hangin ah pasal in ah emoji le sticker lim zat luat pen etlawm lo hi, pasal vai lo hi. Tua in ah hihte pen i lim zat luat a leh numeite in ah bangci dih hiam, pasal taktak kei ei khawng ci kha thei ding. Tua ahih manin ah hihte pen kei i muhna pen limzat lo kei leng hoih hi cih hong gen nuam ing ei. Ahih leh tua ciangin ah a nambat ngana bang om hiam cih leh, na laikhak, na lai gelh limlim in a sau lua in ah gelh deudau kei in. A tom kim tak, a kicing mahmah, a tom theithei le a sim nop theithei dingin ah gelh lecin, tua leh aman na laisim pen nopsa dingin. Tua leh tua ciangin ah thu na gelh ciangin ah, na gelh ciang tawmcik gelh khak, tua gentehna in ah, an ne khin maw khak, tuni bang hih ding khak, tua dan a hi lo dingin ah, na gelh nop teng gelh suk diu lo ding ciang khak zaw ding. Tua lo, tua gual khat gelh khak, gual khat gelh khak cih pen mihing gina vai lo ahih manin ah tua teng hih kei leng nungakte lungsim i sukha zaw diam maw? Aw le. Tua ciangin ah thudang khat leuleu ah bang om hiam cih leh, dotna vive, dotna vive pen hoih khin lo hi. Hih munah nang zong na theih ding kisam. Thu dotna vive pen na bawl leh hoih lo hi. Aman zong hong hopih theihna ding thu dotna pen na bawl siam mahmah kul ding hi. Nina i gensa bangin ah hopih kinken kei in hong cimtak ding. Gentehna in ah dotna vive hi kei in ka cih pen hong om hiam cih leh, zingsang na thawh ciang bang hopih dingin ah, "Good morning," ci ding. Na ihmu theina ci nawn lo ding. Aman hong cimtak thei ta ciangin, "Good morning," na ci khit ciangin ah, "Sun pha maw?" ci ziau lecin aman, "Tuni hong hopih sawm lo ei tam, bang sem ding ei tam," khawng a lungsim ah om ding e. Tua ciangin, "Good morning, sun pha maw? Topa'n sun tawntung ci hong kem ta hen," khawng ci lel ding. Tua leh aman hong cimtak lo dingin ah, "Bang ei tam maw?" ci a lungsim sungah nang pen om ta ding hi teh. Ok. Nambat nga, sorry, nambat sagihna ah, phat zel pen hoih hi. Messenger tung pana phat pen haksa lo mah, phat zel lecin hoih hi. Ahi hang a uang lua phat pen hoih het lo, gentehna in ah a mel hoih na sak zong hoih ci teh ci lel ding. A puante tawh kilawm het lo zong kilawm teh ci lel ding. A Facebook a lim tente hi zongin ah, i comment na pana na phat pen hoih lo, ahi hangin ah comment na pan hi lo in ah, tua na tin pen ci dingin ah kilawm teh khang maw, koi lai mun hiam, noptuak si e. Ci in ah, tua lam sa hopih le nin zong hoih mahmah ding. Aw le, a nambat giatna bang om hiam cih leh, na hun khempeuh amah pia kei in, hoih lo hi. Na hun khempeuh amah pia kei in maw, hih pen poimawh mahmah e, thupi mahmah e. Sangkah na hih a leh ka laisim ning ci inla, amah tawh a kihopih man lo dingin na hun pia in, thupisak in na hun pen. Tua ciangin ah na sem na hih a leh zong na sem ning ci inla, hong hopih man kei ning tuni tak bel, hong ci lel ding e maw. Gentehna in, zan tak hong hopih man vet lo, sorry ta kei, ka nasep ding tam lua i ci ngai kei zongin, ka laisim ding tam lua i ci a ci lecin a lungsim sungah aman pen thupi ta kei, hong ci giugiau ta ding maw. Tua ciang nungakten pen tangvalte thei ding khat beng om hiam cih leh, nungakten pen a man mahmah, a man kinken lai, a tu kinken lai, a hong den kei, Messenger a hopih thei kinken, a hopih man kinken, nasep a nei lo, tavuan a nei lo tangvalte pen nungakten zong thupi sa het lo hi cih pen i phawk ding kisam maw. A le, gen ding tampi tak om in ah, a ban zom zo zel lai ni in ah, tu tung a dingin ah tua zah i sak phot ni le maw. In tangvalte in ah na zang le uh cin lawhcing dingin ah hong lamen ing ei. Na lawhcing dingin zong nungak khat na ngah theihna dingin zong ken deihsakna Tangsin Lai page panin hong pia ing ei. Tangsin Lai channel pan ahi zongin hong pia ing ei. Lungdam ei le.